Bang, bawa kain di Ketambang, bikin tape kudu pakai ragi. Gua bukan main kagak permisi di kampung abang. Lah, orang gua belum sampai lu udah suruh berhenti. Ya bukan begitu, pada main lonang-lonang aja, gue liatin udah rame banget pada ngumbuk. Oh iya, emang apa? Emang kagak pada punya sopan punya santun, datang kampung orang pada main lonang-lonang Iya aja. kan, ini tadi gua lewat jalanan sopan banget gua permisi. Iya bener, emang lewat jalan, emang lewat genteng kalau bisa, emang ngapa emang? Ya iya, emang apa? Emang kagak punya adab, nggak punya sopan santun loh, datang kemari. Gitu. Dan salam dikulung-kulung, bocah bekai di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikulum-kulum si daun salam, jangan berkelahi di atas batu. Gue ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, enak gitu kan? Ayo Pak, kita masuk, Pak. Dulu, abang awas lu, gue mau dipotret. Pakai gaya. Emang ngapa biar ada potret gue sini, ngapa emang? Nggak boleh. Cuci kayak kagak. Iya, gue yang penting banyak aja dulu menuhin memori. Ini gue udah permisi, bagaimana sekarang? Ntar dulu. Apalagi? Anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Lah, ini rombongan perasaan gua kagak undang. Ada perlu apa kiranya pada datang kemari? Pakai ditanya apa perlu apa? Lah, gua kagak undang ini. Eh, kerupuk udang belum mateng. Kalau dimakan rasanya ulet. Emang kagak diundang gua datang. Ini habis Bang Borel udah kebelet. Boleh. Iya. Lah, kalau emang udah ulet dijemur matahari, seharian penuh di atas genteng. Kalau udah kebelet ngapain datang kemari? Emang udah penuh abang punya sepiteng? Kenapa jadi kejamban? Lah, emang kebelet apa maksudnya? Pakai ditanya kebelet Gua apa? tegesin lagi. Apa? Ada 8 ikan gurame. Apaan? Ada 8 ikan gurame. Bikin pepesan bungkus lampe. Emang apaan ini rame-rame? Rombongan besan baru nyampe. Oh, rombongan besan. Besan ini. Dulu, dulu gua tenang, tenang, tenang. Apa? Gua mau di demo Roman main palang pintu ini. Lah, orang kampung benda. Mendingan tuh pepesan taruh di daun kelapa. Mendingan taruh di atas mika. Lah, emang lu mau besan ke rumah siapa? Bener ini rumah Eka. Ya bener, orangnya di dandan. Lagi dandan di dalam lagi pakai lipen sanip. Hah? Yang merah-merah di bibir lipen sanip bukan? Listrik. Gua listrik menyetrum. Nyetrum mah kagak merah. Ambil korang di kampung Tugu. Ikan aja jarang mending ditusuk. Lah, ini orang-orang udah pada nunggu. Wah, ayo kita masuk. Eh, dulu, dulu. Dulu. Ambil besi, jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Nah, ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Orang kampung benda penuhin semuanya. Buset, sombong banget, orang mana? Kampung benda. Kampung Benda. Iya. Kampung Benda orang mana sih? Itu nyebrang sawah doang sih. Di situ. Iya. RW belah sana. Iya. Bujuk buset. Mau ngapa emang lu belagu buat galak nantangin orang kampung benda? Gua mama lagi pada nonga aja mau ngeliatin gua kemarin. Mau apa lu? Wah. Jadi mau penuhin semua persyaratan ya? Iya. Lu denger gue jelasin. Kepiting menjepit kerang, kerang dijepit di lubang batu. Ini semua rombongan pada pasang kuping biar terang, biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Baik. Yang pertama, Tiga itu. Batunya gede-gede susah nekuk tangannya. Pakai yang mana dong? Sama juga, Pak. Iya. Batu lu kayak jengkol sih. Yang pertama, Iya. ini calon pengantin laki-laki bukannya cuma ganteng doang, kudu pengasih dan penyayang. Wah, jadi Bang Borel kudu pengasih dan penyayang. Lah iya. Jangan pakai ditanya itu Lah, mah. penting ini mah kudu ditanya. Masang lilin di samping ketel, kue basi di atas loyang. Iya. Lu kenalin nih abang Bang Borel, orangnya pengasih dan penyayang. Iya. El. Kenapa lu? Iya. Ini pertama. Ada lagi? Jangan pada girang dulu, pada cengenges saya. Emang apa lagi? Masih ada 17 persyaratan, Bapak tuan rumah ngasih persyaratan gua. Gua nikah maghrib ini mah. Ya, pokoknya 17 sampai sudah aja nih. Kira-kira pingsan kagak kan? Yang kedua, Apaan? Pengiring nganten laki-laki, ini calon pengantin laki-laki yang pada pakai pangsi yang kecil buncit pada cacingan. Yang tadi udah pada duduk di sini nih, gua kira siapa kali? Tuh, pengiring calon pengantin laki-laki. Kudu Hah? bisa jatuhin jago yang udah disiapin sama bapak tuan rumah. Mana jagonya? Nih pada pakai batik. Woi, saya kisut-kisut amat orang Blak Barat ya. Gue sembarangan lu. Kayak bagus aja orang kampung barang. Orang Blak Barat kelamaan kejemur kagak ya? Iya. Orang kampung benda kayak sama begitu juga. Eh, kagak tuh gagah perkosa semuanya. Perkasa, daglok. Iya, maksudnya begitu. Gitu. Baik. Lu mau penuhin semuanya? Iya. Itu persyaratan gua. Sanggup gua. Bang, lu dengerin, kalau lewat satu pengasinan hati-hati jalannya licin. Daripada ini niat lu nggak kesampaian, lu pilih mati apa lu batalin? Udah persiapin 2 tahun mau dibatalin. Lah, Kalau emang jalannya licin, taruh peti di atas rel. Daripada ini acara dibatalin, yang gua mati belain Bang Borel. Beuh. Jadi lu mendingan Iya, mati. lah gua. Eh, nggak apa-apa bang, abang mau nikah mah tetep ntar biarin mati. Nggak apa? Jangan. Jangan. Gitu. Iya. Gali lubang buat bikin sumur ke Pamulang membeli pancing. Kalau emang lu pada sayang sama umur, mendingan lu pulang minum obat cacing. Lu obatin perut lu tuh yang gede-gede banget. Eh, pompa-pompa air di laut, lubang lindung air pancingin. Coba-coba sekali lagi lu buka mulut, lubang hidung lu ntar gua kencingin. Bujuk buset. Lagu banget lu. Ya penuh bang, pengak ah teman hidung Hidung gue lu ya. gede banget kayak pismon. Apa? Pismol. Yang buat kencing? Iya. Pispot, daglok. Di kampung Benda mah pismol. Kampung Benda apa beda diganti? Gue bingung ya. Kampung Benda mah bebas. Ada orang pispot buat kencing. Bodoh, pismol gua mah. Ibu doa amat dah, serah usul sono mah. Ngapa lu? Gitu. Iya. Jadi lubang hidung gua lu mau kencingin. Iya. Di sini keromong, di sana keromong, sayur labu enak di kuah. Lu ngomong jangan sembarang ngomong, enak di lu, nggak enak di gua. Nggak enak apanya lu? Itu emang enak banget dikencingin hidung gua tadi. Sembarangan lu. Jadi begitu. Iya. Di sini rawa, di sana rawa, pinggir rawa jalannya licin. Tadi lu bilang lu punya jawara. Gua juga punya jawara. Sekarang kita buktiin. Oh, jadi minta dibuktiin. Ayo. Gua panggil jago gua dulu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai jampe. Kakek agut-agutan, nenek agut-agutan, dari mana nih, dari hutan bawah kapan Galak yang adem kakek agut-agutan. Adem anyelang, adem anyelang, adem banget. Adem anyang, adem anyang. Eh, tuh. Eh, dia bener keluar. Iya, bacaan salah gua keluar aja dia mah. Emang apa? Orang bacaan buat bikin tape. Pantes yang keluar lembek. Ini yang datang buat nikmat kayak uli, ini ulinya. Iya. Nih, jawara gua. Wis, turunan perkutut jangan-jangan. Eh, Bucut ini jago. Iya. Lah, kuru amat kayak galangan sawah. Eh, jangan lihat kurunya. Lah, emang apa? 3 tahun di Banten. Wah, Baru ngelmu. pulang. Ngelmu. Nyewain ban di pantai. Buset, gua udah takut aja. Lu lawan gua. Iya, Tuh. gua lawan lu. Gaplok. Tuh. Lah, kan jadi kesono kasih kayak bego. Wah. Wah. Oh. Eh, gablok. Gua lagi diajak ngobrol. Aduh. Lah, jawara lagi tengkurap lu mah kayak ngobrol sama tuan rumah. Lah, gua diajak ngobrol sama ini dia. Jawara lagi tebal banget di bawah. Lu malah ngobrol. Madang doyan lu, nggak sebabat lu. Maaf ya, Dek. Kesikut. Lawan Nah, di sendiri. pinggir rawa nyari peniti, kayu palang, ujungnya panci. Tadi gua pikir jawara lu sakti. Emang? Dengan suruh pulang nikahin banci. Buset, segala nikahin banci dah. Ya, jawara lu begitu. Itu mah baru kulitnya, tiba ngetes orang kampung benda semana jagonya sih. Wah, ada lagi. Eh, lah, ada lagi. Mana? Gua masih ada kulitnya, ijinya sampai akar-akaran, ntar gua keluarin. Keluarin. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai jampe lagi aja. Eh, lu tukang sembur. Kagak, jadi. Tuh udah keluar duluan nih. Oh iya. Ke jawara lu hitam amat. Oh, Udah, jawara udah hitam jelek cacat lagi. barang lo. Nih, jawara gua. Wah, turunan darah kali sekarang mah. Oh. Pucuk-pucuk bening amat ini ya. Wah, iya dong, albino. Di backlin. Eh, udah jangan deketan, cium lagi. Jawara lu hitam banget kayak singkong tabunan. Eh lah, makin diomongin amat sih. Pokoknya tabok. Apa? Wes. Musik. Udah, lu masuk situ. Awas. Eh, awas lagi. Eh, awas. Eh. Tabok mukanya. Bukan. Eh, iya rasain. Tabok dia. Eh, jago jago. Kalau emang batasan jalanan didudukin berat jadinya. Belum. Awas. Weh. Oh iya. Nyari. Wah, pakai mana? Pakai mana? Pada pakai iya. Udah, aku pakai iya. Sengaja dia. Wah, Maling, dasar maling. bagus lu, cekatan. Kapan biji mata lu soek? Gua minta dengkulnya, gua mesok. Jawara gua kayak kambing. Oh, what? Ayo, ayo. Ayo ambil. Baca. Awas. Ayo. Baik. Baik. Nggak kena. Baca lagi. Iya. Bagus kagak kena itu lu tuh. Tusuk. Kena lagi. Awas. Baik. Sama ada bapak gue nih. Wah, rasain lu. Ambil nih. Weh, jangan ambil gua buang. Bodo amat. Males lu masih. Kita dulu. Muter-muter di sini kagak puyeng lu muter-muter sini. Awas. Jatuh lagi. Tarik. Betot kan palanya. Iya, rasain. Tolongin. Ayo, Tolongin apa? Ayo bro. Ayo, bangun. Bangun, ayo. Kayak cekek. Golok gua tuh. Mana? Itu. Ini, Iya. ini gue balikin. Gue jember banget gituan mau dibawa-bawa. Bacok kagak kena. Udah pulang. Pulang di mana sih lu? Lah itu bagus gua kagak matiin, itu udah kalah. Lah tadi kan lu kalah barusan. Yang pertama. Iya. Lah itu lu kalah juga tadi barusan. Seri-seri dong. Seri-seri apa seri-seri? Seri-seri, impas. Wah iya impas. Iya, lah ngapa gua jadi suruh pulang? Pok ame-ame, belalang kupu-kupu, biar kata lu rame-rame, gua lawan lu satu-satu. Buset deh, makin lagu bocah agak lepok ame-ame. Wah, apa lu? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Nggak perlu make lu lawan semua, cukup gua aja jadi lawannya. Lu berani sama gua? Ya, jangankan lu jejerin sama bapak lu, gua kentutin kalian. Songong banget lu. Naik-naik ke puncak gunung, tinggi-tinggi sekali. Ini gua datang udah kepalang tanggung, gua mau coba sekali lagi. Buset lah, gua anak-anak lagi aja, Pak. Potong bebek angsa, masaknya di kuali. Iya. Gua gedek lu pada maksa, gua kasih persyaratan satu kali lagi. Apaan? Satu kali lagi nih lu. Iya, apaan? Kalau emang jago lu bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua. Apaan? Dangdang. Dangdang apaan sih? Buset, yang buat masak, yang buat ngukus nasi, yang kecil, pantatnya cemong kayak lu ah. Elah. Oh, yang magicom kalau di kampung kita mah. Buset sekarang magicom mah. Iya. Oh, kalau bisa ngerebut dangdang yang dibawa sama jago gua, Hah? ini semua rombongan yang di belakang sampai yang di ujung yang bawa parcel semua pada boleh masuk. Iya. Tapi kalau dangdangnya kagak bisa kerebut, ini semua rombongan pulang, tapi ingat mobil motor yang di parkiran sama itu tadi parcel roti biawak lu tinggal jadi punya gua. Roti buaya kan? Hah? Roti buaya. Tadi buaya mas gini. Iya, maksudnya itu anak buaya. Biawak kali ah. Buaya. Iya buaya dah. Lu tinggal jadi punya gua. Oh, enak lu. Gua Kalau pulang. nggak bisa kerebut lu tinggal tuh jadi punya gua. Iya, orang gua pesan jalan kaki deket nggak bohong. Buset, iya curang lu mah. Iya. Gua udah Arab-Arab. Mana dandangnya gua mau lihat? Dangdangnya? Iya. Sini. Lu tahu musuhnya Malampir? Sembara. Musuhnya Malampir lu tahu? Sembara. Bukan. Apaan? Si Basir. Basir. Ini dandangnya yang mana? Miring, miring. Nah, ini orang. Loh, Ini oh, orang. kayak aduh. Ini dandang nih. Ini namanya dandang bukan nempel di orang. Di apa? Dandang nempel di langsung bubur. Langsung bubur mah gede banget kan? Ini sama. Iya ya. Gua kata ini sound ini kali dari tadi bukan. Nih, juara gua. Mana yang ngerebut? Rebut. Nah, lu rebut. Dangdang. Mana bang lawan gua? Dangdang lu ambil, lu kan keturunan maling. Oh, keturunan maling ini yang ketangkap di Al Busro waktu itu dia jangan-jangan ini nyolong HP. Iya. Oh, bukan. Bapaknya kan mati digebukin di kereta. Oh, maling copet juga ya? Iya. Nih. Karena emaknya dagang minuman di dangdut. Buset deh, jadi jelek amat keluarganya ya. Maaf. Iya lupa. Nih, Oh, ambil. lu berebut dangdang di langseng. Gerobak malu mawar ini namanya. Apa sih? Lupa. Ya, Eh, kagak ada sangkutan PA. Lu dagang ya? Wah, lu rebut dangdang lah. Buruan ah. Lapar gua mau makan. Buset dulu lah. Musrik. Musiknya siapa yang mainin? Kagak ada tukang musiknya. Buset. Weh, rasain. Rasain. Hebat, kalau gua bisa terbang. Terbang biji mata lu, kakinya diselengkat. Tadi lu terbang keren. Ayo. Masa iya gua nggak kalah? Ayo, Ayo, Hasan. Abang. Buset. Kagak sebaban sama lagunya dia. Emang keturunan jelek begini. Bener kali ini ya, bener kali karena. Awas, nggak kena. Mundurnya jangan kebangetan kali, ada bapak gua, ntar kena belakang lagi bapak gua. Apa? Ayo. Awas. Awas, awas. Ambil dandangnya, ambil. Nggak kena. Awas. Ambil dandangnya. Ya, ah. Langsung ribet banget lu. Nah. Awas. Ambil dandangnya. Agak. Ayo. Ya. Wah. Apa lu? Iya. Mana musiknya? Musiknya mana? Dandang lu rebut. Bagaimana nih? Dandang gua udah rebut. Iya. Lu udah rebut-rebut sini lu. Gua iya. Kenapa jadi langsung sama gua? Lu iya aja dandang direbut-rebut aja. Tadi baru lagi meling lu ambil aja dah lu. Oh iya, oh iya. Ya beda, kebetulan maling sama buta mah beda. Iya sih. Dia mah jujur emang. Dia mah emang sering di musola. Ngaji. Numpang tidur rumahnya nggak muat. Ini dandang gua udah rebut Udah bagaimana? udah kerebut dah habis dah persyaratannya. Ah, bagaimana? Gue malu ini bocah madang doyan, rokok doyan. Di warung tuh belum gue bayar gara-gara dia tuh makan risol senampan. Oh, di warung si emak tadi. Iya, orang Poyuyun. Bagaimana? Ketak banget. Habis dah kalau begitu mah. Habis. Habis dah kalau begitu. Nggak ada lagi persyaratannya. Kagak ada lagi persyaratannya. Ini gua boleh masuk nih. Kita dulu, lu punya pantun terakhir. Ada. Lu depannya ke belakangnya. Iya jadi. Coba mulain. Hah? Pantun dah gua. Oh, iya. Lu nanya gua nyuruh pantun. Iya, lu depannya gue belakangnya. Taruh Mika di atas rel. Kijang kabur kandangnya Bang roboh. Eka dan Bang Borel. Panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Kalau gitu saya boleh masuk sama Boleh Bang masuk, Bang. Ahlan wa sahlan. Ahlan Bek. Ayo masuk. Bang salaman, Bang. Iya salaman. Ya. Ya, ayo masuk. Masuk, masuk.